Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ne, abay manong, aldawan, di ka pa'y nakadigos. Saan ka di amapan iji pagadalan? Ha? Mapana kading ko, ngaminton aldaw. Ha? Awan mo't lar aramidan mi ijay pagadalan. Agprak-practice kami lang iti graduation song mi. O, di makipraktis ka, manong. Ay na, no syaktisi ka, ragsakak ati makipraktis. Masadutak nga rod. Alakid din, mapangkan, umunakan. Sumurag kak to inton aldaw. Anya? No agsaludsud kang kadagiti gagayim ko, ibagam ti imbagak. Anya nga day ta imot mo barog, kasla kawis mo. Ha? Tugak day to'y, uncle. Iniawid ko na, tapno mailabak mat. Iti kasta, presentable nga usarak inton aldaw ti graduation mi. Ay napakaragsakak unay day ta, Oliver Barok. Maragsakan parakan ka. Agyaman ak unay, uncle. Malatag sagana akmat nga rod. Tasakto ti mangimartsakan ka. Una, uncle. Adda kada kayo no anya ti kawusyo. Tinapatag. Adda kayo amang imartsa kanyak. Juan Barok, sana mabalina sa anak nga umay. Alam dahito isang haribo a pisos, balasang ko. Ha? Apay daytoy. An-anuak, angkal? Ingkay jay ili, tamot lang. Ha? Gumatang ka iti irigalo takin ni manong mo inton kanikadwa. Ha? Una, tapno maragsakan ni manong mo iti panagraduar na. Ay na. Ay, sana all talaga. Adda regalo na. Di ka madanagan, balasang ko. Tainton si kamot ti graduar iti high school. Saan lang agbalor iti sangaribo ti irigalo mekan ka kinimanong mo. Dakdakkel to agatad. Anya? Ala, yung ni Jay Ili, tapno makasubli ka dagos. Insurat kon tigatangam. Congratulations, manong ko. Agyaman ak unay, ading ko. Adto'y ti regalo mi. Para kan ka, manong. Naragsa ka pa naggraduar mo, Oliver Barok. Ay na, agyaman ak unay, uncle. No saan aga po kada kayo? Sa anak-anak katurpos akastoy. Awan ang yaman na, Barok. Naragsak kami iti kapsat mo para ken ka. Maminsan pa'y kablawan ka iti naragsa ka pa naggraduar mo. Kasano nga insan, anya ti plano mita? Sa dino ti pag-enrollam? Ha? Siya, ijay syudad. Iso nga min tinagsaritaan mi kininanang. Total, ijay matlang agtrab-trabaho. Iso nga ijaya ko na. Nasayat no kasta insan. Namsyak, jak pa'y amo no agin rolak, wano saanan. Anya? Pampanunutak ngamin. Akaslasanan akabaalan ni uncle timang paadal kada kami iti kabsat ko. Insan, no ijay ta syudad nga agadal. Mabalin kamot nga agbirok iti part-time job mo ijay? Sa bagay mo't kit di ah. Nangruna iti Sabado, kan Domingo. Mabalin mo ti agkargador ijay palengke. Makatulong kan kaday jay. Kuday tati ko na ang Barok, umanugotak. Agyaman ak unay, uncle. Isu na lang tadyak kaya ta makipagnaid ka kada brando. Mangsabol ka iti boarding house mo. Un uncle. Jak matla kaya ti makibagnad kada brando no bilang. Amumatan ti ugali ti inana. Ang mga no pagbalinan nakapapaunin ni Jay. Un uncle. Ano saklaangan ti agabang? Wan ka anakan, di ka matanagan. Suportaran kayo, aginggat kabailan. Ala, di kan agliday akasta. Ay,
Malidayanak lang amin. Gaputa, dua kami laangan kini Uncle ti mabati diti balay. No apay-pay lang amin, ama sapol nga ijay syudad ti pagadalam. Di kag danag. Agawid ak, mamindo at makabulan. Promise mo ah. Un ka di. Ay, un gayam. Ipalagip ko manan kan ka Kalpasan ti klasem. Agawid ka adagos. Sika ko man ti makaamong agluto dito'y balay. Di mo urayin na sumangpat pa lang ni Uncle. Tapno iso ti agluto iti kanan nyo. Wan manong. Sa anak mo't ama kibarbarkadaan niya. Tapno mapanak agbalbalog kalpasan ti klase. Nasayaat no kasta. Agsingsimpot ka nga ron dito'y Apo! Nagmayat matanda ito'y boarding house mo, insan? Ha? Nagmayat, ta solom da ito'y seled. Mabalin mo ti mangyawid iti chicks, iti anyaman nga oras sa kayat mo. Ha? Sika talaga insan. Chicks manan ti adda dita panunot mo. Katuan mat. Amo matanda ito insan mo. Habulin ng mga babae, ako nada. Anya? Amon gayam. Adda ka din nabiro ka mapagtrabaho amin ton Sabado? Adda insan. Adda nabiro ka kay palengke. Kaduak ni Cesar anapan. Ket mangibunag kami iti natang manipod iti gate. Aging ga iji unag ti palengke. Kasta nasayat deta. Tapno adda mat pag part-time ma'am. Adda pag shot ko naman. Naimbang nga oras mo, ading. Ha? Kastamot kan kamanong. Sika ka din dyan imbaga ni Auntie Irene, akabarbaro akadwami ditoy. Wen, siyak. Kasta ka di. Ala, agtugaw ka pa'y manong. Yaramidan ka iti kape. Agkape ka pa'y sakbay amapan ka agbunag itinatang. Agyaman ako unay. O anya, maanusam ka di ti trabaho ditoy manong? Wen, awan mo't parikot. Saan mo't anadagsan ti trabaho? Nasaya at no kasta. Ay, gayam, alam ka di ti tangdan mo ita? Ha? Kuha. Saan pa nga ita, ading ko? Ibagak tulatan no masapol ko. O sige, ibagam tulatan ka ni Auntie Irene no bilang laeng. Twice a week lang amin nga adda ditoy. Uray siyak. Sabado lang kan Domingo ti kaddak ditoy. Agad adalak ngamin. Kasta ka di. Ay kat, uwan naimbagla makatulong iti panagadal mo. Agpada tangarod no kasta. Uray siyak. Umayak ditoy no kastoy nga awan klase. Tumulong nga kada Auntie Irene. Imbagla nga allowance ko mat at itangdan ko kadakwada. Anos lang talaga, ading ko. Gayam. Anya ka di tinagan mo? Sunshine tinagan ko. Shine ti awag da kanya. Nagpintas mo't tan tinagan mo. Maibagay iti kinapintas mo. Anya? Kurso na adam ti kaanakan ti boss mo? Uwan insan. Ay na, nagpintas si ka. Kasla Andrea Brillantes ti kinapintas na. Anya? Ay kat, nagpintas nga rod Uwan nga ron insan. Saan mat na maikat dito yung panunot ko dahil a sunshine. Nagmayat pa'y tinagan na. Anya pa'y lang ti raramidam ngay. Arma mo na. Anya ti amom, no iso ti mangted iti sunshine kan ka. Aburay pa'y matain san. Nabiit kami pa'y lang anagamam mo. Amangan kit dimat no anya ti panunutan na. Armam kit din. Sige ka, unaanda ka ti sabali. Ha? Anya? Adda ka barbaro akadwayo ijay pwesto ni Auntie Irene, insan? When insan, ni Oliver. Gwapo? Ha? Si kakit dimot. Dayta talaga ti saludsuda. Siyempre siyak pa'y ti kunam. Katuan mat. Gwapo ni Oliver. Agad-adal mo't lang dito syudad. Kasta ka di. Kaya't masawan. Weekend lang ang umay ijay pwesto ni Auntie. When insan, iso ti agbunbunag itinatang.
Nagagat ang arad no kas na. Ay na, sapay la kumatamara na ak numapanak ijay. Ay na, nasaya ta si Mangpot kan Manong Oliver. Nagdanagak. Kunaklakit din no saan ka makaumay. Ha? Pasensya ka na. Naladawak ngamin ang iswa. Medyo naladawak. Kasta ka di? Alaman nga ro di number ko Manong. Iti kasta, ag-text ka adagos no makaumay ka wano saan. Tapno amok. Madanaganak ngamin. O sige. Alaak ti number mo inton malam. Sige. Agtugo ka pa'y, tagtimplak iti kape. Agkape ka pa'y nga umuna, sakbay amapan ka agbunag iti nateng. Agyaman ak unay. Sunshine. Ne, makadlawak man. Itay pa adeta cellphone mo, tikit kita mainsan. Ha? Sakat isam ka nga isam. Ah? Anya law na itis isam mamaya. I-share mo mata. Insan. Maragsa ka nak. Gaputan na alak ti cellphone number ni Sunshine. Anya? Kan maysa. Friends kami matan iti Facebook. Kita ak nga ron da ito post na. Awan mo't makita ka kaayan ayat na. Iso ama sigurado nga awan pa eh. Ngan, kita ak man tirupa na. Ha? Iso day ta. Apaw! Nagpintas mo't gayam. Ay na, no syaklat ti sika. Iti damo pailangan nakita. Imbaga akon nga ayatek. Anya? Kadwa na. Amumatan kanyak. Numapapanlang iti babae. Ay, sa anak ngagpaudi. Iso akasta ka kumamat, insan. Galawang taraki. Saan mo aliplipatan nga awan puli tayo ama nagbabain. Itay pa nga Miss Isam ka friend. Ha? Siguro, ada ka chat mo, anya. Si kamot friend. Awan ka chat ko. Adala nakita ka nakakatkatawa dito Facebook. Isumagis isa ma. Uy, amo kung dagita nga style. Iba ka mat akanyak, no? Asino dayta? Sika talaga. Awan ko nakngarod. Jaklapat yan. Maamuak tumat lang, no? Asino dayta? Ala, aginom talat ta insan. Hindi ka matanagan. Sakti makamungag bayad iti amin. Nabartagtan insan. Agawid takit din. Sabado inton bigat. Adda trabahok. Una yan day ta kinagagat mo insan. Kaslasaan ka mata na mapambanog. Sana talaga insan. Tapno amom. Jak pulos marik na tibannog ko. Uray agmalmalamak nga agbumbunag itinatang. Basta makitkitak ni Sunshine. Okay lang. Talaga na in love ka kini Sunshine ha insan. Talaga, insan. Awan kayam. Buludak man pa iti cellphone mo. Makitext lang. Awan nga minan load ko kat. Ay kat una. Asino ay atitiksam. Ato iti cellphone ko. Kanayon nga dalod na dayta. Tanyaman nga oras. Ag-text ni Sunshine. Kat adda pag-reply ko. Una. Mabit lang ha. Antay ta. Nalakmot lang ti cellphone number day dya Sunshine. Sakman lang ti mangaram kan ko na. Agkapoy-kapoy mo ito'y kasinsin ko. Anya nga insan. Natiksamon. Uwan insan. Di ka man tanagan. Ninanang titineksak. Imbagak amaladawak nga agawid. Amangan ngamin no agururay da. Anya nga ta ti aramidan ni Brando. Papagayam. Di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kalpasan ti panaggraduar ni Oliver iti high school. Intuloy da ken ni Brando akasinsin na tinagadal ijay syudad. Gapu ta kayat ni Oliver ti makaadal. Nang sapol da ito'y iti part-time job. Kat nakastruck da ito'y a comboy ijay palengke. Kat ijay namt-anam-am mo ni Sunshine. Akaanakan ti bus na. Gapu iti kinasingpat ti babae. Saan ang mailimad, ang magustuhan da ito'y ti baro. Kasta unay aragsak ni Oliver. Idiintad ni Sunshine ti cellphone number na. Ngam saan na aniyam nama. Alimad nga inala ti kasinsin na ti cellphone number ni Sunshine. Ita papagayam. Denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Beta, naala ko ti cellphone number ni Sunshine. Siyak man lang ti mga haram. Tagkapoy-kapoy mat na ito kasinsin ko. Oh, anya nga insan. Natiksamon. Awan insan. Di ka madanagan. Ninanang titineksak. Imbaga kamala daw ang agawid. Amangan nga minno agururay da. Kasta ka di. Ay katun Narigat mat. No agur uray da. Awan nga rod. Oh, ato iti cellphone mo. Hello? Hello. Naimbag nga oras mo. Ading anak kapimpintas. Ha? Sino da ito eh? Siyak ni Brando. Brando? Awan amok a Brando tinagan na. Kan, sino tinangalam iti cellphone number ko? Sana nanas ka na mamuam no asino tinangalag. Yamamok ti bagik. Siyak ni Brando. Kasinsin ni Oliver. Dek trabaho kada kayo tunggal weekends. Anya? Natairak. Andalangak. Kumpara itinsan ko. Mabalin ka diti agdaton kan ka, miss? Anya? Ay, nagbastos mo tanday ti akasarsarita. Idapak man langan ti cellphone ko. Among friend, aday mawag kanyak. Brando ka no tinagan na. Ha? Kasinsin ka no ni Oliver. Diyak magustuhan ti pa nagsasauna. Ibaga ket din anataer ka no. Ada ka no lang na. Anya? Kanti Jack kayat nga imbagana. Di nakpay am-am mo kan nakitkita. Ngamdamagan nakmutten no mabalin ka nung agdaton kanyak. Anya? Ay kat, mabalin ko nam kuman Si kakit dimot. Anya ti ammom no pod no ti imbaga na nga addalangana. Ang mga no kasla Daniel Padilla. Ay kat aklo naman Ne, abay nga insan. Kaslag kakapsot kamat. Uwan nga ro insan. Nasakit ti bagbagi ka. Ay sus, kita ama. Agtumar ka dagos iti agas. Uwan insan. Gapo siguro da ito iti panagpuypuyat ko. Diretso nga min ang nagpuypuyat ak. Gapo iti adong ang papaarami di teacher mi. Anya nga rod. Aganos ka. Uray sakmet. Diyak sakit di makapan ni Jepalengke. Sabado pa'y matinton bigata. Anya? Saan ka makapan, insan? No kastoy lang tatirik na ka. Awagak ni Sunshine. Taibagak. As anak ang makapan. Ay katwa na. Narigat mat no pilitam ti bagim. Nga oray di mo kabalan. Awan mat klase ta, insan. Agawitan. Tapno makainanakan. Anya? Awan pa panam inton biga? Awan, jakon kaya ti mapan iya pagtrabaho tunggal weekends. Taapay? Sayang mat. Jak kaya tun. Nakalaslas tog dagi kakadwak ng trabaho. Ang toxic nila. Anya? Jak kaya ti kasi akadwa iti trabaho. Dax ti apal da. Kan amin na makita da, apalan da. Kan maysa. Kanayon da kapag papasan iti pungtot da. Iso ajak kaya ti mapan. Mangsapol ak tulangan iti sabali apang gadak.
Hay, una yun dagiti kasta kakadwa. Kat, wana, anya nga rod ngay. Ado mo ti mabalin a pag part-timean dito syudad. Wan mat ket di ah. Nagsakit at talaga tinakam ko yung pagtrab-trabaho. Bay amon. Saan nga isuda ti pampanunutem? Amom, ti kakas di atat tao, makarmadan tumatlaeng no anyaman ti inararami daken ka. Stay humble, friend. Sa bagay mat ket di. Naawan pa panam inton bigat, umay ka iji pwesto da antik iji palengke. Iti kasta, saan ka ama boring iji boarding house mo? Rabiin nga, kada umawawag? Ni Manong Oliver, mat. Hello? Hello, Sunshine. Hello, Manong. Nakaawag ka, mat. Wan, tay bagatla ko ma. Asa anak pala makaumain ton bigat. Ha? Kakapsutak ngamin. Nasakit ti ulok. Kaslag trangkaso ka. Kasta ka di, Manong? Alakot, agpapigsa ka nga rod. Agtumar ka iti agas, tapno makaumay ka inton sumaruno alawas. Wan, katagyaman na kiti concern mo Agpapigsaak, tapno makaumayak manen. Kan tapno makita ka. Ha? O sige, pakibagan tulangan kan ni boss. O sige, siyak ti makam mo. Agpaimbag ka ha. Bye! Oh, api akas tat expression tarupam. Kasla naunag ti pampanunutem. Jakman amo no apay akas na masadsaduta. Kasla makatuturo ka kabigbigat. Wan gayam. Kunak man no ada kabarbaro akadwayo diti pwesto yo. Ni Oliver, ngam saan anak ka umaita. Agkakapsot ka no ngamin. Iso nga inmawag idirabi asaan pa'y nga umaita. Isumot lagayam akas tatarupam. Siguro, iso ti sapsapulan dagita matam. Iso akas tatilangam. Manalipapan ka talaga. Masadsadutak laeng, kastan ti bagbagam. Mabalin mo't anapuyatan naklaeng anya. Amok dagitan nga style ko naktumat. Sayang mat. Ita nga dak ditoy. Saan nga inmay? Sika talaga. Aduman nga yung bagam. Ala, agkapitakit din kabayatan ti panaglaklakot ti palengke. Naimbag nga oras mo, ading. Ha? Tsagam ni Brando. Jay, mawag kan kay di na minsan ngal daw. Anya? Ay, nagwapo mo't gayam ti kasinsin ni Manong Oliver. Siyak Jay kasinsin ni Oliver. Kasta? Wen, kumusta kan? Ayos laan. Ala, agtugaw ka tagkape tayo, Manong. Agyaman ako na ading Sunshine. Amom tinagan ko? Una, imbaga ni Oliver a Sunshine tinagan mo. Iso nga mo. Kasta ka di? Sige, agtugaw ka laang. Taitimplaan ka iti kapim. Ay na, friend. Kung aklakit din kung kunana lang at dalangana. Pudnumat gayam. Anya nga iti kahit masawa ni ti dayta. Ni Brando, di kasing sinimanong Oliver. Ay no, nagwapo si ka. Oh? Ay, saan mo ta na may katiti panunot ko tilangana? Nainlabon to gayam ko. Hoy, Ay, kilatisan pa yung ati kinatao na. Amangan no ada kaayan ayat nan. ay na, sapay la ko matawan, friend. Sapay la ko ma. Kinapudno na. Gwapo mo't ni Oliver akasinsin na. Nasingpat ka na respeto. Iso na lang ta. Managkunak kat adan kaayan ayat na. Anya? One friend, tapno amom, crush ko day jay. Ngam, adan sa ngaminan, girlfriend na. Apay dati kwarta, uncle. Ingka man nag-load, tawagan ta ni Manong mo. Ha? Wan, uncle. Inak nga rodan. Uray siyak. Kaya't kumot ang makasarita ni Manong ko. Amo kakailiw mo mutan ti kabsat mo.
Damagan ta no kaano nga agawid. Hello, Donna, ading ko. Hello, Manong. Kumusta kan? Nasa hatlat ta, ading ko. Da kayo nga ni Uncle. Kumusta kayo matan? Okay kami laang. Daytoy, kailiw da kamatan. Sana bale. Intun umayalawas siguro ti panagawid ko. Kasta? O sige, urayin da ka Wen. Ay, kumusta mo ti panagadal mo? Ayos laang, Manong. Awan parikot. Nasayat no kasta. Ni Uncle, tultulungam ka di iti trabaho na, numalpas ti klasem. Wan, Manong. Anya kalakit din. Nasayat nga ron no kasta ading ko. Ala, kasta pa'y. Katagan-anad kayo dita ka ni Uncle. Anya ti ko na minsan. Agawid kay di lugar tayo inton umay alawas. Uninsan, kailiw ko matanda Uncle, kan tikabsat ko. Ay kat sarong karam nga rod ida Di saan ka man na makapan ije palengke inton Sabado. Saan pa insan? Saan nabali At damot ti ay banda, nukas di sa anak ang makapan. Anya nga tanong siya klangan. Ha? Oh, apakas lamas daw ka insan. Kabalak mati agbunag Ay na, insan. Agbambannog ka laang. Naimbagkan ka Agtrabaho ka maan wano saan. Makaadal ka latta. Ta suportado dagiti naganak mo kan ka. Sabagay. Angam may atlat ta no makitang danak met. Tap nagling etak met Sa bagay mo't kit di Katwan No kayat mo lakit di timapan. Sige man nga ro insan. Mapaanak to man inton Sabado. Anya, sikat ti agbunag iti natin. Sigurado ka kadi akabaalam? Wen, apay, mas daw ka? Mas daawak takas la saan ka mat anaruwam nga agtrabaho. Si kakit di met. Taga-probinsya tayo. Iso ka balakmat da ito yung trabaho. Ala ano sa mga rod ti agbunag iti natin? Saan mat namin nga imay ni Manong Oliver? Nagawid ngamin. Iso asak pa lang ti kadwayo. Ala nga rod, ingka agbunagan, tapno malpas mo adagos. Di ka madanagan. No kasano ka paspas ti kasinsin ko nga trabaho. Naparparta ka pa'y. Oh, apay akit kitaan nakmatlatan. Nagpintas ka ngamin. Sana ka mauma amang ming-ming-ming iti kinapintas mo. Anya? Naangaw ka mo't gayam. Sana ka gang angaw. Bagbagak lang ti pudno. Sika talaga. Ala, tangay nalpas ka mo't tan anagbunag itinatan. Agkape ka pa'y sakbay nga agawid ka. Agyaman ako, nay. Sunshine. Alam ka din titangdan mo? Ha? Kwa? Saanan? Si kalatan ti mangala ititangdan ko. Ha? Wen, alam latan. Imbaglaan na yung ti allowance mo. Ay, saan Nagbanugam titangdan mo. Seryoso alam latan. Sana balikan niya, tadyak pa imat kasapulan. Kan sanak nga imay, tapno makitangdan. Imayak, takayat ka lang nga makita. Kan makadwa. Ha? Kat, anya nga rod ita? Nagdaton kan ka? Saan pa'y friend? Ay, nagkapoy alalaki. Uy, saan mo matapagsawan ti kasta ni Brando Isakit na. Siyempre Sa bagay, in fairness, gwapo mat talaga. Ay, talaga. Amom, siya kunti kararagsakan a pinaruswa no agdaton kanyak daychay. Ay na, di ka di madanagan, friend. Obvious mat nga gusto dayjay kan ka. Anya ko maaga po nga umay agpapansin kan ka ije palengke. No saan nga gusto kan ka? Ha? Iso nga urayam laeng. Agdaton to dayjay kan ka. Asino nga ta kada Brando kan Oliver, ti umuna nga agdaton kan ni Sunshine. Papagayam,
Di uliwayan adenggan, tituloy te seryeta yu itaalawas, anapaulwan. Angaw, migasata. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas. Kalpasan ang naalan ni Brando ti cellphone number ni Sunshine. Inawagan na daytoy kat inyam ammo na ti bagina. Banag asaan mat nga ammo ti kasinsin na. Iti may sangal daw, saan ang nagtrabaho ni Oliver, gapo iti panagsakit na. Ginundawayan mat ni Brando, as sinarungkaran ni Sunshine. Iti mat panagawid ni Oliver ije lugar da, ni Brando, ti simukat kankwana ang nagtrabaho ije palengke. Ngam saan at trabaho ti panggap daytoy, no di kat tapno maya si dagtirik nana, gan ni Sunshine. Papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Angaw, ni Gasata. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagkapoy alalaki. Uy, saan mo matapagsawan ti kasta ni Brando? Naa, tay sakit na. Ay, syempre Sa bagay, in fairness, gwapo mat talaga. Wan nga rod. Amom, siya kunti kararagsakan a pinarsuan no agdaton dayjay kanyak. Ay na, di ka di madanagan, friend. Obvious mat nga gusto dayjay kan ka. Anya ko maaga po nga umay agpapansin kan kay palengke. Naon pa naggusto na kan ka, Ha? Iso nga urayom laeng. Agdaton to dayjay kan ka. Ay, sapay lang ko mga rod friend. Namnama at dayta. Agsubli ako ni Jay Syudad, Uncle, ading ko. Agananat ka kumakanayon, Barok. Wen, Uncle. Agan-anad ka akanayon, Manong. Nagbiit ka nga agsubli, Manong. Awan nga rod ading ko. At dapay ngamin klasik enton bigat. Iswanas kan nga agsubliak ita. O sige, sana bale. Agawid kan tumanan. At ti kwartam kaanakan. Ha? Ala, awate mon. I-guide mo kumati agadal, tapara matlaan kada kayo dayta. Wen, Uncle. Kat agyaman ang itintadyo akorta. Nay, si kamot gaya minsan. Waninsan, amok nga mina sumangpad ka ita, iso ngay mayak. Hay, awan maramid ko ije balay. Kasta ka di. Ayun gayam. Kumusta nga iti panagtrabaho mi je palengke, edi awanak. Nasayat latamat, naragsak. Amangan kit dimat no narigatan ka. Saan? Asino kumamat ti marigatan no kasya nga dabalasang amakitkitam. Ha? Nagpintas a talaga ni Sunshine insan. Magustuak si ka. Anya? Hello, Brando? Hello, Sunshine. Kumusta kan? Ayos lang. Itaman pa nga mawag ka. Apay, umay ka kadi trabaho inton bigat iji palengke? Ha? Ay, kwa, saan? Imawag ak, tadamag ko man no nawaya ka inton malam. Ha? Awisan ka kumamangan. Kwa? Awan mo't siguro ti aramidam. Di ka madanagan, sakti makam mo. Sige, i-text mo no sa Dino, taumaya. Pasensya ka kuman ha. Amok anabiit ta pa nagamam mo. Ngam ipudno kon ti panagayat ko ken ka, Sunshine. Ha? Wanyaman ti pangadang mo. Aklonek. Brando? Ay ayatin ka unay. Manipod damo ka nakita. Nakariknak iti panagayat ken ka, Sunshine. Sapay la kumata kasta kamat kanyak. Pudno ti ko nam.
Anapi ita pa anagamam mo. Ngam, kasta akmat kan ka. Ay ayatan kamat, Brando. Ha? Agpaiso? Yes! Nakaragragsakak unay. Siya kung ti karagsakan alalaki dito'y lubong. Woohoo! Sapay ko mga rod, tadinak to pasakitan. Saan? Ikarik dayta kan ka. Saan to Apolos ang mapasamak dayta? Naimbag na oras mo, Sunshine. Good morning. Ha? Ay, pasensya kan. Jack mo na puutan ti isa sangkot mo, Manong Oliver. Ayos laeng. Busy ka mat ngamin nga Axel cellphone. Ada kape di kusina, Manong. Makamukan nga agkape. Agkape ka pa, sakbay nga agbunag ka itinatan. O sige, kat agyaman ak unay, Sunshine. Naggapu ka gamit dya palengke, insan. Un insan, nagtrabaho ak. Sayang mat, manon alawas asa anak anapan. Kat, kumusta matan ti kaayan ayat ko, Ijay? Anya? Kayan ayat mat nga ibagbagam, insan. Apay, saan nga imbaga ni Sunshine kan ka? Nga agayan ayat kami? Anya? Agayan ayat kami insan. Nagkapoy kamot ngamin. Di mo matlaarmanan, di naram kon. Kat inaklonak. Anya? Alakit din, aginanakan. Kalpasan na. Mapantamamot uminom ijebar. Di ka madanagan. Siyak ti bakam mo. I-blow out ka man, gapo iti panang sungbat kanyak ni Sunshine. Anya, adan kayan ayat mo, insan? Wan insan, iso ni Brando. Taga ano ngay mat? Taga probinsya, ngam adabalay da dito syudad. Iso dito nga agad-adal. Kasta ka di? Yam amom tumat insan. Amang ano madaldalapos ko di tarwar. Ngamjak amo nga iso ti kayan ayat mo. Wan insan, yam amok to kada kayo. Ngam saan pay nga ita. Amang ano nawaya ka inton bigat, friend? Taapay. Amang ano kayat mo ti agbantay pay lang iti palengke. Sana bale, taibagak ka ni Auntie Irene, asika pay lang ti agbantay. Kat kayat ko apay, si kangay. Ada date mi ka ni Brando. Ha? One friend, ngam pangaasim ha? No agdamag ni Auntie Irene, di mo ibagbaga ha? Si ka talaga. Pangaasim, di na pay ngamin ammo, ti maipapan kada kami. O sige. Ingkalat ta makidate. Tasyak ti agbantay di pwesto yo, inton bigat. Nay, Beverly. Itamang pay asi ka tinagbantay dito pwesto. Wen awan nga ni Sunshine ita. Kasta? Napanan na. Apay, saan ka di nga imbaga ni Brando akasinsin mo? Ha? Ane, anyat kayat mo asawan? Kat no napandalag date, iso nga awan ti gayem ko. Anya? Iso adi mon sa pulan ni Sunshine, tanag-date da. Ano, sama siyak ti makitkitam ita dito, ngagmalmalam. Ha? Saan matakasta? Ala, agkapi-kapay ang nga umuna. Sakbay ang mapankagbunak itinatan. Agyaman ak unay, Beverly. Anya ti kunam? Nasakit tinakam mo, iti kasinsin mo? Wan. Talaga nasakit tinakam ko kuana. Ngamawan mabalin ko. Da iso tinaklon tigayem mo. Awan matgayam ka ayan ayat mo. Di ka pa'y lang amin nagdaton kan kuana. Pampanunutok mo't dayta. Ngam. Pampanunutok ngamin. Amangan nuan niya ti bagana. Kat nabiit kami pa'y anagamam mo. Ha? Mabainak mo't kan kuana Amangan ngamin. Nuan niya pa'y ti panunutan na kanyak. Ay, mas dawak nga rod. Inaram adagos ti kasinsin ko. Naangaw mo't at talaga ni gasat anya. Iti kinaado ti lalaki ang mabalin na nga aklonan. Ti kasinsin mo pa'y laeng mo't. Uwan nga rod. Isuan na sakit at talaga tinakam ko.
Agyaman ako na ha. Tapinat gam ti awis ko kan ka. Awan anyaman na, Brando. Ay ayatan ka wanay, sunshine. Ikarik, saan to Apolos nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Ay ayatan ka mat unay-unay. Manipod na gamam mo ta. Sika tinagbalin nga inspirasyon ko, Brando. Tangay ay ayatan ta ti tunggal maysa. Sa pila ko mata umanugot kay ti kayat ko. Ha? Di ka man tanagan. Takdarak ti aramidan ta. Oh, ape akas ta tilangam, friend. Kalkalpas lang ti Dejo ka ni Brando, Ngam kas la malidliday ka. Ha? What's wrong, friend? Awan, friend. Adala pang panunutak. Ay, wan gayam. Kumusta nga iti dua nga aldaw pa nagbantay mo iji pwesto? San nakadi asinaludsod ni Auntie Irene? Siyempre, nagsaludsod. Ha? Anya iti bagam? Anyangay ko, ma. Tungpal bili nakmat kan ka, Imbagak nga da napatag apapanam. Ay, hagyaman mo kasta. Kumusta mo't ni Manong Oliver? Nagtrabaho ka di? Nagtrabaho. Iso ti kadwak iji pwesto nagmalam. Insan, kumusta nga iti panag-date yung kan ni Sunshine idi namin san ngaldaw? Siyempre, nag-enjoy kami Nagpasyar kami jay beach. Nasaya no kasta. Sika ngay, kumusta mo ti panagtrabaho mi jay palengke? Nasaya at latamat, insan. Awan parikot. Ala, amay ka. Mapantaman kid di mga ni Jerwar. Siyak ti makam mo. Sikalatan, insan. Kaslawan ganas ko arumwar ita. Kaya't ko ti aginana. Anya? Imaya, gaputa di mo sungsung-batan ti awag ko. Oh, apay adi kasi marak. Ha? Aqua, adang amin na panak. Sana bale? Sumrag ako ninton bigat. Kadwan Mabait man lang. Apay akas ta tilangam. Kaslag parparikot ka Ha? Agdadagsan ka. One friend. Anya? Diyak amuno niya ti aramidag. Mariribukan ak. Kinapudno na. Nagapuak ita iti doktor. Kat talaga masikuga ko. Ay. Anya ka din day nga inararamid mo. Diyak amo na niya ti ibagakan ka. Beverly. Kat? Amo ka din ni Brando daytoy? Saan pa'y nga rod? Ibagak pa'y laang kan kuha na into nagkita kami. Anya? Ibagam kan kwa na tapno maamuan na nga adda obligasyon na kan ka. Awanan ka itibain. Imayak. Gaputa di kamutan mauray nga agawid. Nanang, Masikog kamut gayam. pagkawanan na kumananang. Nakababain ti kasta nga inaramid mo. Nangro na kadaantem nga Irene at tumultulong kan ka. Nanang, Kahit anya ti planom ita. Sa dino ti ayan ti ama ti sikug mo. adamat lang ang dito syudad, nanang. Ammo na ama sikug ka. Saan pa ay? Ibagak pa'y laang kan kuha na. Jak ammo kan ka. Noan niya ti pinampanunot mo. Uy, nagmayat ti isam mo ha, insan. Wana insan. Nagchat nga ni Rosie. Tisigod akayan ayat ko. At dagaya man dito syudad. Ha? Ibagbaga na nga rod nga agkita kami inton malam. Anya? Makisinarakak man kan kwa na. Yung pangasim di mo ibagbaga ni Sunshine. Anya? Basta di mo ibagbaga kan kwa na. Agyaman tay manugot ka nga agsarak ta ita, Brando. Apay, Idikal man ka pa'y laang awagan. Ngam dinak mo't sungsung-batan. pasensya ka na. At dang amin napatagan na panak. Anya ti ko na maibagam?
Brando, masikugak. Anya? Itatanaan mo, pangaasim ta saan ka ko mga agbaliw. Akas iti kanayon mo nga ingkari kanyak. Sanak pa anak kasagana. Agad-adal tapay lang. Kan may sa, ado pa'y ti arapahap ko iti biyag. Ngam saan akaraman ti panagbalin ko nga ama. Hawanan kay tibain. Kunak no napudno ka kanyak. Ngam saan mo't gayam. Pasensya kan, Sunshine. Kan may sa, jak ba't masigurado no siya talaga ti ama ti sikog mo. Anya ti amok, no ni gayam Oliver nga insan ko. Anya! Anya ti aramidan ni Sunshine. Papagayam, di uliwayan adenggen ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Sunshine ti panagayat ni Brando, nga uray nabiit da paylaeng anagamam mo, nasakit mat tinakam ni Oliver, iti daytaan na pasamak. Ngam awan, tinaaramidan na, kanayon mat ti panangawis ni Brando ka ni Sunshine, nga agdate. Kalpasan ti sumagmamano alawas, naamuan ni Sunshine ang masikog daytoy. Banag, asaan akayat atakdran ni Brando. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Brando, masikugak. Anya? Itatanaan mo, pangaasim ko matasaan kang agbalbaliw. Akas iti kanayon mo nga ikari kanyak. Ngam, sanak pa anak kasagana. Agad-adal tapay lang. Kan adupay dagiti arapaap ko iti biyag. Ngam saan akaraman ti panagbalin ko nga ama. Hawanan kay tibain. Kunak no napudno ka kanyak. Ngam saan mo't gayam. Pasensya kan, Sunshine. Kan may isa, jak mat masigurado no siya talaga ti ama ti sikog mo. Anya nga iti amok, no ni gayam Oliver nga insan ko. Anya, kalpasan ti amin. Kastoy ti ibagam kanyak. Pasensya kan kunak manen. Ngam sa anak pa anak kasagana. Diyak amo no niya ti aramida kita insan. Anya nga min tinararamid mo, insan. Impagarup kumitlakit din no nasaya at atao day di abrando. Ngam saan mat gayam? Kunak no napudno ti panagayat na kanyak. Ngam saan mo't gayam. Kat, anya nga rod ti planom ita. Agsardang akpay lang agadal. Agawid ako ni Jibalay. Unay kan, insan. Imbes ang makatulong ka kumakada kami kini auntie. Ngam saan mat, tasikakit din ti pagparikutan da ita. Wen nga rod. Ngam sa nabali. Bumawi akto kadakwada, insan. Anya, kasta ti imbagam ka ni Sunshine, insan? Wen insan, jak pa ngamin nakasagana iti anyaman nga obligasyon. Nang runa, no obligasyon ti may nga ama. Anya? Ngam sa nabali, suportarak to ti ipas ngay na. Ngam jak may kari, ama ipaay ko amin nakasapulan na. Tawan pa'y mo trabaho. Narigat met, no dawatak amin kadananang kantatang. Unay kan, insan. Saan ka pa'y gaya man nakasagana? Ngam, kasjay ti inaramid mo? Ha? Insan, kaasimot ni Sunshine iti kastang inaramid mo. Awan maaramidak insan.
Talaga sa anak pa'y anak kasagana. Jack amo no anya ita ti ibagakken ka, friend. Agawid kay di lugar yu inton Sabado. Imbes a diploma ti yawid mo, ay ngam saan mat. Anya ngay nga rod, friend. Nagpidutak. Ngam, ikarigatak ti bumangon manan. Wan anya ngay nga rod. Nagsakit kanyak ti inaramid da di abranto. Ngam amok. Pagbabaw yan ng tumatlaang ti inaramid na kanyak. Wan saan asika tinapukawan? No dikat iso. Narigat man ti sitwasyon mo ita. Ngam amok. Kabaalam da ita, sunshine. Ha? Apay ngay may kadito'y dagos ko, Manong Oliver. Nadamag ko ngamin nga agawid kan ije lugar yun ton Sabado. Isong ay mayak. Ha? Kumusta kan? Kastoy. Malidliday. Gapo iti inaramid day di akasinsin mo. Awanan bain. Anya nga ron ngay. At daditan. Tinapatag. Saan ang maipada ti panunot mo iti panunot na maipapan iti agbalin ng anak yo? Ha? Pasensyakan iti kasinsin ko ha. Talaga nga minakas jay ti ugali na. Kaslabado ti kayarigan dagiti babae. No naumaan na, sukatan na. Sana bali. Makarman tumat lang iti kasto nga inaramid na kanyak. Kinapuno na. Saan kumot akanunungan ti inaramid na? Nga ore agkasinsin kami. Bagbaga akmat. Ngam, talaga akas jay ti ugali na. Ngam ala uray kas jay ti inaramid ti kasinsin ko kan ka. Maamiris nan tumatlaang ti biddot na. Kahit agan-anad ka kumaakanayon, sunshine. Anya ngay nga road kat addaditan, anak ko. Ay kat sangwamon Uwan nanang. Panagkunak kat kabaalamot ti agtrabaho. Agtrabaho ka. Anusam. Uwan nanang. Talagang agsapulak iti panggadak. Anos lang anak ko. Awan mo't sa bali anam na maunta. No saan adatamot laeng. Agtinulong tang agurnong para iti panagpas ngay munto. Agyaman akunay nanang. Gaputa inaklundaklat ta. Nga uray kasto iti inaramid ko. Ala, di mon panunutan day ta anak ko. Pasensya kan, no kastaunay apungtot ko, idinaamwak amasikog ka. Normal lang day jay iti may nga inaakas kanyak. Maawatan kayo, nanang. Iso nga ita, ti panagpas ngay mo, ti panunutan ta. Ni, insan. Rabin, ngam imay ka dito'y dagos ko. Naggapwam. Nagsinara kami ngamin kini Rosie ijay taon. Anya? Waninsan. Ay na. Ad-damat na napimintas ni Rosie. Si kakit di mat insan. Imbis at ipanagpas ngay ni Sunshine ti panunutam. Saan mat? Ay, nikit din Rosie. Saan ko nga ayatan ni Sunshine? Pampalipas oras ko lang dayjay. Saan ko mat nga inayat itinapod no? Anya? Iso apang asim. Di mon ipalagip kanyak dayjay a babae. Anya? Adamanan sa bali a babae, itibiyag ti kasinsin mo, Oliver? Sigud akayan ayat na dayjay. Nagsinublian dalaang. Ay, na yun ti kinababairo dayjay a Brando. Naimbag man, ta saan kayo anak pada iti ugali? Ha? Si kakit di mat. Sa anak ababaero niya. Nasaya at no kasta. Nusyakla kumatiim muna ang nagaram kan ni Sunshine. Ay, kan nusyakla kumati inaklon na. Saan kumakas di tinapasamak kan kwa na? Ay, win nga rod Ngamsan na bale. Anya ngay nga rod.
Nangaw tigasat. Dumtang tulat tamat ati para kanyak. Sa bagay. Iso ngayon ton mga sawa ka. Saan mong tong ar-aramidon tikas, iti inar-arami ti kasinsin mo. Kaasila ang ti babae. Nalawag ka di, Oliver? Ay na anak ko, di ka kumaunay agbambanog. Madlaw ko ket kanayon mo't ti panag-overtime mo. Nanang, Sana bale, tadwata mo't nga agtrab-trabaho. Iso ano oras ko man ti panagawid, agawid kan kayat ko lang amin nga ibukbuk ti panawon ko iti trabaho, nanang. Iti kastingar aramidak. Mailiw-liwag ko tinapasama kanyak. Angam kaasyam ko maamot tabagim Ken saan anasaya at ti paayday ta, iti imot mo amaladaga. Nanang, Ay, di mong pampanunutan ni Brando. Ay, di nakaay-ayatan day jay. ha? No napudnukan ka, idi payla kumanagawid ka kat sinurot na ka. Angam saan? Aging ga ita, awan ti Brando ang nagparparang. Nanang, Iso alipa tumunday jay alalaki. Amok, kabailam apadakkelan ti anak mo. Oh, si kamat kayam, Brando. Ha? Kaslad da ur-urayo ma. Wen. Ururayak ni Rosie akaayan ayat ko. Anya? Kaayan-ayat mo, kunam? Wen? Naimbag man ta maaramid mo ti kasta. Ragrag sakam ti bagim iti sabali a babae. Ngam di mo pinanunot ti kasinsin ko. Ha? Adda ka dito'y anagmayat ti biyag mo. Ngam ti kasinsin ko, agtrab-trabaho para iti panagpas ngay na. Anya kamutan a klase ti ama. Awan ser-serbem. Nasaya at ta nakaawid ka mo't balasang ko. Wananti, awan nga min allowance ko, iso ang nagawidak. Ay, kasta ka de. Kat, kaano man nanti pa nagsublim ijay syudad? Inton Lunes, anti. Ay katuan Ay, umay kanto ijay balay tasarong karam ti kasinsin mo. Wananti, talagang umayak. Day tangamin ti in message ko kankwana, idisakbay nga agawidak. Ay, kasta. Sige, umay kanto nga rod kaanakan. Adda kami latta ijay balay inton bigat. anya ti kuna? Adda manan sa bali akayan-ayat ni Brando? Wan insan, Rosie ka no tinagan na. Anya? Day tamot ti kuna na kanyak, idi na minsan anasambat ko. Ti awanan bain? Ala, bay amon insan, di mon panunutan no anya pay ti aramidan na iti biyag na. Saan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo? Adan tulat na. Nagsakit lang kami na panunutan. Inayayat ko itinapudno. Ngamlin ko naklaang. Nasaysaya atin day jay, tanakitam adagos ti pudno nga ugali na. Sa bagay mo't ket di Iso abay amon insan, lipatam kit din. Insan, agawid akman na ni Jen lugar tayo inton umay alawas. Kasta? Saan ka kadimot nga agawid? Saanan? Awan mo't lati aramida kay Jay. Sa bagay. Kat, kaano ka nga ngagsubli? Dual daw ko lang ijay, insan. At ang amin klase ta inton Lunes. Iso nga agsubliak matla dagos. Kasta ka di. Ang gaya minsan. Apay nga takas to'y tiriknak. Apa, insan? Diyak makaid na. Manon alawas sa kastoyak. Sa anak pa yan na makaturturog itirabi. Ay sos, insan. Amangan kit dimat, no adda parikot mo. Awan mat. Awan mat parikot mi kini Rosie. Kan awan mat parikot iti balay.
Apay nga ron nga akasta ka. Ayon gaya minsan. Itaabulan ti panagpas ngay ni Sunshine. Saan ka di? Ha? Ay, nalipatan pa yan. Uwan nga agpaiswan niya. Insan, uray italaang. Sarong karam kumamat ni Sunshine. Amangan no dahi ti makagapo. Asaan ka ang makaturturog? Hello, asino dahi toy? Hello? Manong Oliver? Siyak day toy. Ni Sunshine? Pasensya ka na. Si Kagayam. Baro ngamin ang number ti inaramat mo. Uwan, nagsukatak ngamin. Kumusta ka matan? Ayos lat ta. Kastoy. Tuloy lat ta ti panagadal. Uray narigat. Kabaalam day ta. Uwan gayam. Imawagak. Taibagak kumakan ka pakibagami ti kasinsin mo. Nga daak ita dito ospital. Ha? Amang ano kayat na ti umay sumarungkar. Kasta? O sige. Awagak ti kasinsin ko. Ibagakan ko na. Agyaman ako unay. Diyak namin makontak ti cellphone na. Kan uray ti messenger na. Di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Sarungkaran nga ta ni Brando ni Sunshine. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay witalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kan iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, sakbay ti panagawid ni Sunshine ijay ili. Sinarungkaran ni Oliver daytoy. Nagkidaw ni Oliver iti pamakawan, gapu iti naramid ti kasinsin na. Katimbaga na maten, akanayon kumangagan an daytoy. Nakisinublian mat ni Brando, iti sigod akayan ayat na. Iti kada ni Sunshine iti ospital, tagpas ngayon daytoy. Inawagan na ni Oliver, tapno ipakaamuna kan ni Brando, ti kaadda na iti ospital. Ita papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Angaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ne, Sunshine, si Kamat Gayam, pasensya ka na. Barumot ngamin to'y number ng inusar mo. Wan, nagsukatak ngamin. Kat, kumusta ka matan? Ayos laeng, kastoy lata. Tuloy lata ti panagadal, uray narigat. Kabaalam day ta. Wan gayam, imawagak ta ibagak la kumakan ka, apakibagam iti kasinsin mo, nga dakita diti ospital. Ha? Amang ano kayat na ti umay. Kasta? O sige, tawagak ti kasinsin ko. Ibagakan ko na. Agyaman na ka. Diyak namin makontak ti cellphone na, kan uray ti messenger na. Di ka madanagan. Siyak ti makam mo. Agyaman akmanan, Oliver. Sige, Sunshine. Taibagak iti kasinsin ko. Oh, siga magyaminsan. Rabin, imay kapailangan dito'y balay. Uninsan, adda na patag nga ibagakan ka. Anya day ta? Imawag kanyak ni Sunshine. Di na kakano ngamin makontak. Imblock ko ngamin. Apay ka di? Adda kano ita iji ospital. Anya? Uninsan. Apay, nalipatam ka di. Nga ita ti expected abulan kan petsa ti panaganak na. Sikakit di matinsan. Saan mo't adagita ti pampanunutag kat? Kan may isa, saan kon nga ay ayatan ni Sunshine? Tapno laglagi pakpailaang data. Anya? Awan gayam, amang ano nawaya ka ita. Tapay, insan. Tangdanan ka. Mapan ka ijay ili da itamot lang.
Itulod mo ti kwarta nga aramaten na iti panagpas ngay na. Ken adadag iti ginatgatang ko idi pay lang nga usar ti ubing. Anya? Diyak ngamin masango da kita bambanag. Adda na patag-apag nami kini Rosie ita. Di ka madanagan. Saan mo't alibre ti aldaw mo? Tangdanan ka. Kunak man no inawagam ni Oliver, insan. Wan insan, idi kalman pay laeng. Ngam aging gaita. Awan pay laeng ni Brando, no da plano na nga umay. Awan at talaga day di alalaki. Kasla saan nga excited ang makakita iti anak yo. Wan nga rod. Ngam anya ngay. Nagrigat mo't no ipilit ko nga ayatan na kami ti anak ko. No awan mo't at talaga ti panagayat na kanya. Umayla day jay tamakita na. Pagsasawa ka talaga. Awanan bain alalaki? Awan pa'y panangisakit na kada kayo nga aginana? Ala, huston insan. Tinapatag kanya kat naipas ngay kon ti anak ko. At dalatakan ko na no umay sumarungkar. Di agyaman nak. Ngam no awan. Anya ngay nga ron. Day tatijak kayat kan maminsan, insan. Nakasingsingpet ka nga unay. Ha? Sursuruam mat ati agungat no maminsan, iti kasta saan da nga abuswan ti kinasingpet mo. Ay na, nagwapo mo tanda ito'y aka-anakak. Iso na laeng, tasan ngay may ti amana. Ayos lang kanya. Awan parikot. Tinapatag kat amuna nagpasngaya kon. Sa bagay Awon gayam. Etoy. Kwarta. Ipapaitad ni Brando. Imbag lang ausar nyo dito ospital. Kan para mo tan iti vitamins yo. Agyaman ako unay ha. Awan ang yaman na. Awon gayam. Kaano kayo ngay arumwar dito ospital? Inton bigat. Kasta ka di. Awan pa ka kumikumak ita. Gaputawan pa yung klase me. Kaduan kayo pa dito ospital. Imbag lang adda ka sinublat ni Melissa. Ngagbantay kan ka. Okay lang kadikan ka? Wen, okay lang. Awan parikot. Katsapay la kuma. Tadi na paritan. Ay na, agyaman ak unay, Barok. Agyaman ak iti panang tulong mo kada sunshine. Manipod iti ospital, aging gaan nakaawid na dito'y balay. Awan ang yaman na, nana. Wen gayam, sa dino ti ayan ti kasinsin mo ita. Ken apay adiman la si marungkar. Uray kumustaan na lakuma ti ubeng. Kuha, nana. Makumikom lang amin. Iso asya kong timay. Kasta ka de. Pasensya kayo na, nana. Saan na bale? Umay tumot lang dayjay. Ngam, saan pa'y siguro nga ita? Ngam, masigurado. Umay to. Agyaman ako na iti oras mo kada kami nga agina, Manong Oliver. Awan ang yaman na, sunshine. Iso na laeng. Tanas kan nga agsubliak ita ijay syudad. O sige. No adda ka sa pulam. Umawag ka lang kanyak. Sa nabale. Available lak. Para kada kayo iti anak mo. Mababain na kun kan ka. Sige. Kat agyaman akmanen, Manong Oliver. Nayen day nga insan mo. Huwan nga ron angkal. Jakman amo kan kuana. No apay akas jati aramiden na. Siya kunti mangibagbaga. Agbabawin to day jay iti udi na. Angkal. Di na pailay pa may sa ti oras na kadagiti aginana. Ay, maaramid na pailang mati agbabae ti awanan bain. Angkal. Maranaak kumaday ja abrandaw tabagaak. Talaga akurang ti pamagbaga dagiti naganak na kenkwana. Imalalaunay iti inana asan nga agpampanunaw. Anya? Anya ti kunam insan? Masigugmutan ni Rosie? Wen insan, kinapudno na. 2 bulan ti sikog na. Anya?
Ay, unay kan insan. Kasano daytan? Parikot ko nga rod. Ibagbaga dagiti kakabsat na, ngagkalaysa kamin iti kabiitan na panawen. Kasano ti panagadal mo? No choice, insan. Sumardengak pa lang. Nasken ngagtrabaho ak. Gaputa maluglugi nga minan ti negosyo ni nanang. Iso abasitan ti kwartang itadda kanyak. Anya? Mariribo ka na kati sitwasyon ko ita, insan. Kabaalam dayta, insan. Inaramid mo. Iswarumbang nga mo mati aramidam. Oliver, agi na nakamot Kasla itay pa'y agbumpunag ka itinatang. Ay na. Ayos laeng. Si kagid dimat. Nakaskas daaw man. Agtrab-trabaho ka iti Saturdays kan Sundays? Kan naku na di ante ni Sunshine nga umay ka pa'y iti malam ditoy no iti weekdays. Anya? Imbaga na daytakan ka? Katuan, amumot di ante ni Sunshine. Maritis matlaan. Ha? Anya? Adan sakit di kaayan-ayat mo Nakaskas daaw nga ti kinagagat mo ita. Ha? Si kakid dimat. Mabalin la tamat nga gagat. Nga uray awan kayan ayat. Sana ya? Tapno makaurnong iti kwarta. Sa bagay matkiti Ngam no adaman ka ayan-ayat mo. Maragsa ka na para kan ka. Anya? Agkalay sanda brando kan ti kaayan ayat na insan? Wan ka no, insan. Ti awanan bain a babaero. Talaga nga intulang nan ti kinababaero na. Kunamatla no gwapo na amin ang gwapo. Ha? Ay na insan, saan ka kumaamasaksakitan gapuken ko na? Lipatang kitin. Insan? Awan serbi ti lalaki akasken ko na. Amok akabaalam apadakkelan day ta anak mo asikalaang. Saan ka di? Wan insan. Anya kalakit din ya. Strong day ti kasinsin mo. Kunkunak matlangkit di. Amok matkat nga agusto kan kaje kasinsin na. Ha? At sino ti dakdakamatam? Asino kumapay ngay? Ni Oliver. Anya? Ay sus, di kan aging didi. Asaan mo amadlaw? Ngamin, obvious insan. Ay na, anak ko. Di mon pampanunutan day dya lalaki. Nanang? Awan apulos tinasayat nga impay nakada kayo nga gina. No saan asakit tinakam. Iso adi ka kumamasaksakan ita an amwam nga agkalaysadan iti kaayan-ayat na. Nanang, sa anak ang masaksaktan. Kinapudno na. Maragsakan para kan kuana. Ha? Maragsakan gaputan na sarakan na mutlaangan ti babae akap-kap na kan na. Ti babae ana ikarikan kuana. Awan ti rumbang apakapasakitak nanang. No idi kat masaksakitanak. Idi laang dayjay. Nasaya at no kasta, anak ko. Patsyak, dumdang tumatlaang tinapudno nga ayat para kanya. Husto ka, anak ko. Ay, naangaw at talaga tigasat. Numaminsan, sumangbay ti ayat iti saan a husto a panawan. Kan iti saan a husto a tao. Ang mangnamnama ak anak ko, nga addan to napudno nga ayat adumtengken ka. Nupay naangaw tigasat. Hello, ading ko. Hello, Manong. Imawagak, tadamagag ko man o agawid ka ita dito'y probinsya. Ha? At ako maipagatang ko kan ka. Kasta ka di ading ko. Ang pasensya kan Diyak pa'y makaawid ita. Adda na patag-apapanak. Ha? Di ka madanagan. Intun umay alawas, ti panagawid ko dita. Kasta ka di? O sige, Manong, agan-anad ka nga rod. Agyaman na, ading ko. Agan-anad kayo dita kan ni Uncle. Okay kami lang iti anak ko, Manong Oliver.
Awan parikot kada kami. Ngam, agyaman akmanan iti oras mo nga imay. Tapno sarungkaran na kami. Awan anyaman na. Kunakmanan kan ka. Basit laaba nagdayta para kanyak. Jak amo no kasano ak makasubad iti kinaimbag mo kada kami nga agina. Jak pulos ekspektaran ang maaramid mo kada kami ti kastoy. Iti laksid ti naramid ti kasinsin mo. Di mon panunutan day jay. Kan may sa... Saan ko nga aramidin day toy? Tapno ekspektara ka subadam to. Agyaman ak unay Manong Oliver. Nakaanos ka unay kada kami nga agina. Oh, Sunshine. Apay ang nakaisam kalatan ang nakakita kada kami kan ni baby. Makaisa maklaan. Gaputadyak namnamaan. Nga tikaskan ka abaro kat amo na ti agawir iti ubing. Ha? Sika talaga. Tilay bagbagam. Nagsarming kaming tupay ka ni baby. Nakitak ti bagi ka. Kat bagay ko ti agbalin nga ama. No bilang laan. Ha? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Anghaw ni Gasat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kinetim direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ribotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.